Ín usul goríbolla saár. Toi íbaye hoódde ki no fattía, no fare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, Cék Abu Arfan? Gom tom asó? Allaye gom rakók beggúnore, añára yó gom así, alhamdulillah. Ekkán onottú sual gorá foredde, añár uggúa báiya biyá cádi óiye, to biyá cádir mazé ítara síra ói zaiyegói. Toi íbattú hodún thiañ moóronar bóittari hodún thiañ faito. To faam mazé ítara ín thiañ ín usul goríbolla saár. Toi íbaye hoódde ki no fattía, no faren en hoóiyoré Kuran dóra foribó hoór. Toi íbaye Kuran dóijje, no faren en hoóile kin thiañ to far. Thiañ bicí noói, 5000 ani hiri. Toi Kuran dóijje, toi Kuran dórar mazé yíanolla ki diya foribó íbattú? Ítaraye Kuran dóijje, ítara Kuran dóri faren hoiyé, íbaye zamaiye hoódde Kuran dóri no far hoiyé. Toi ki diya foribó Kuran dóijje de yíanolla? Yían ekkána goríyoré zanai aiccó na, gurúbor sáte ók, hásor mazé ók. Añár báiyor sualor juwab. Awalan, añár báiye ziyán masala fusár loiyé, sualor mazé gom gorí foriskar no. Kiyólla ín córi masala Kuran hádis loi taalluk raké, sual wadeh foriskar ówa fore. Wadeh foriskar ówa fore mani, masalan, tará tará biyá cádi óiye, abar alok ói giyé goi. Ói, biyá cádi óiye, alok ói giyé goi. Ere bicí tafasil ókkol asé. Uggúa maincé akdá neka óiye, fokot akdá neka foijjé de. Tará miya bibi milmilap no, akdá neka fokot. Yáni, zibá añárar decór mazé Saudi Arabot asé, yomul milk en hoó de eri. Akdá neka óiye, cékor hañsé zai, kintu bou íba lamai no niza. Otoba akdá neka ói baade bou íba lamai loi giyé goi, ítara ítara milmilap óiye. Ere zibá mohorana asé, mohorana íba to foila sátor mazé akdá nekar agottún íba daijja goré, morotfuar garjiyanor torfottún, zirfar garjiyanor torfottún, tará tará boiyóre mohorana daijja goré. Zette akdá neka zette óiye mohorana daijja óiye de yíanor dolil. Mohorana akdá nekar mazé zikir no gorí no gorók goi. Ehón báiye hoitó saádde ki ítara ítara biyá cádi óiye, kintu mohorana zibá asé íba bou no far buli sóon hái uggúa hotá ya. Tóile ehón akdá neka ói baade tará tará cónsar goijjé né, ítara ítara milmilap óiye né náki no, hotá yían hoó foribó kiyá, mosalar mazé bec kom ói zaibó goi. Uggúa manúic akdá neka óiye kintu milmilap no, e surotor mazé nisfu mohor dibolla hoiyé, zodi kílwote sóiya fano zade óile. Kílwote sóiya zodi fano zade óile kamel mohor diya foribó. Zodi kílwote sóiyar age endilla fokot akdá neka óiye milmilap no, en zodi ódde óile nisfu mohor dibolla hoiyé de. Kiyal goijjó né, hotá Kuran Corifor mazé wadeh ayat asé. Toi étolla buli ore murubbi ókkol, sualor mazé zodi wadeh foriskar ódde óile, tóile añára to juwab dito ekkán cúndor gorí di fare. وإذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. Tóile من قبل أن تمسوهن zodi ódde óile, e surotor mazé nisfu mohor dibolla hoiyé de. Zodi kílwote sóiya fa giyé de óile, milmilap óiye de óile kamel mohor diya foribó. Toi abar íbaye mohorana no far buli hoiyóre dase sóon hái hoódde hotá yían, yían buli foriskar no yían. Ki íba di félaiye yían hoódde né? Ó, e mohorana zin daijja goijjé né, ó, íbare di félaiye, en hoiyé de né morotfuaye, en hoiyóre sóon hái de né? Toi di félaiye de dolil táka no foribó né? Masalan, tuñí cúna kini diyó, tuáñttú fatóra táka foribó. Bái, yá to tuñí morotfuaye direct zerfare ki honikka no zane fán dibo de né? Naki añára to zani de mohórana ziba asé íba age akdó nakar agottún zir fuar boro gucír íba age di féla foré. Íba di félaile ítara mohórana kinibo, cúna kinibo, un kinibo, íba zir fuar hók. Te eçé mazé abar dase sóna sunir mikká giyé hoódde hotá yián ki hoilam de, yiáno gongori mojbur táki. Kiyólla mohórana thiañ íba akdó nakar agottú di féle. Íba rakí kengori dil? Ar íba to sóna ká forer. Kiyólla buijjó né ki hoiyé? By chance. One hoté zan de ki, misá sóna háiye de. Te mohórana far, no far buli sóna háiye. En zodi ódde óile, íbar uore mohórana far de in di féla foribo, zar hók tare, Allah taala Kuran Corifor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. أن تؤدوا الأمانات إيش؟ إلى أهلها. Allaye zar zar hók tare di félaibolla Allaye order gorer. Kiyal goijjó né hotá? Toi zeéñtte tui akdó naka óiye, maiyafuare zeéñtte milmilaf óiye, kamel mohór maiyafuar íbar hók íbare di féla foribo. One zodi no do de óile mori gile goi, onor mirasottún, onor sompottittu íbar age, kobolal miras, miras toksim óibar agottú íbar hók íbare di féla foribo. Zodi tuáñr to honó thiañ foicá nái, tuáñr honó bái boin, ma baf ítara, tuáñr hók íba, tuáñr bou, yáni tuáñr uore bouwor hók ziba asé, íba ma bafe otóba bái ende, boin ende, íba ítara sailé adai gorí di félaibo, istihsanan, honó wajib no ítarar uore. Kintu íba morot fuar uore íba wajib, zar hók tare di félan. Tui abar eçe zase misá sóna hór di félai buli hoiyóre. Tui íbar hók íbare di féla foribo, tui misá sóna hái diyan, Allah bole sónar kaffara diya foribo. Sónar kaffarar mutallak Allah subhanahu wa taala formar, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Ei ayat íba wadeh. Yáni sónar kaffarar mutallaka Allah subhanahu wa taala formaiye, yáni 10 miskinore alok alok hána diba. Sónar kaffara óilde yían. Uggwá miskinor hána 1.5 kilo soil óile soil, athá óile athá. Ze decór mazé ziyán hár yían. Tar baade de asé, yían sombob no óile 10 miskinore hóor diba. Yían sombob no óile gulam azad gorí diba. E tiníyan ektiyari. Ehón gulam tulam hodin de añárar decór mazé ehón nai, yían age accíl na. Iín zodi sombob no óile tinnwá ruza rakíba. Iín óilde ki sónar kaffara, one misá sóna háiye ká, Allar loi tuáñttún istigfar gora foribo, touba gora foribo, saniyan tui kaffara diba sónar. Yar babujudiyo bour mohórana zin, íbar hók íbare di féla foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Óibo de yíanor funir cóñçottu dóri yíanor hoddúr bála, ain no óibo ene no hoir, óibo ene no hoira. Toi yían ekká buzái diba deri. Hoboror bútore sual goribo, baade héçe hoboror bútore sáñza óibo, cibibo, andárot rakíbo, dukkót rakíbo, zetará imandar asé, ítara foót tákibo, cántit tákibo, dhoilla bodhoilla ekkán kessú hotá one barik gorí añáre hoibá diriya. Añí onore alok gorí hoóir hísabe. Allah hári gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Imma jannat, imma jahannam. Tinnán marhala, insánolla buliyóre tinnán e post in faraiyóre baade ar muhtaram sualor juwab. E masala yíanor mazé awwalan manúic zeéñtte mara za, mara zonor baade koboror mazé zeéñtte dofon goré, dofon gorí donor baade óite loiyóre, yar baade ki óibo no óibo, yíanor mutalleka Allar elóm sára bondaye honikka no zane. Illa hádis corifor mazé zin Rosul sallallahu alaihi wasallame zikir goijjé, endilla óibo, endilla óibo, endilla óibo, yar baade koboror mutalleka íbare hayate barzakh buli hoó. Koboror zindigi íbare ki hoó? Hayate barzakh. Hayate barzakhor mutalleka honikkiya no zane, ín gaibi ciz, yían Allar elómor mazé asé de. Yíanor uore añáttu yakin raká foribó. Zodi hás mumin óiye de óile, ciz yíanor uore yakin raká foribó añárattún. Yar baade zaiyóre, Yaumul akhirah, kiyamotor dinor, ahérator dinor mutaalleqa sual juab ói baade ahle jannat, ahle nar. Inor mutaalleqa ódde gaibi hotá illa Rosul sallallahu alaihi wasallame ziín añáráre boyan goijjé ar Kuran Corifor mazé ziín boyan goijjé, iín sára ar honó cis añára ezafa añára honikka no zani, iín gaibi hotá. Wa amma hayatud duniya, duniyar mutaalleqa to añára dekír, háir, loir, biya cádi gorír, eén gorír, bála ham gorír, hóraf ham gorír, ze zendilla gorír eriya, iín to añára dekír. Tóile e boyan ibáttun e hotágan buzí failam de, insánolla buli óre tinnán morhala. Morhalatul ula hayatud duniya, duniya zindegi. Morhalatus saniya, dusra lombor, hayatul deki hayatu barzakh, koboror zindegi. Tesara lombor, hayatul deki hayatu yaumul akhirah, hayatul akhirah, ahérator hayat, ahérator zindegi. Imma jannat, imma jahannam. Tinnán morhala, insánolla buli óre tinnán e post in faraiyóre baade, to tar baade notija, imma fil janna, imma fin nar. Tóile hás goríyore duniya zindegi, hayate duniyar baade zaiyóre, hayate barzakhor mutaalleqa zaiyóre, inor mutaalleqa bec suala suali goron, yián no goríbolla buli óre Allaye Kuran Corifor mazé mana goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisar 65 nombor ayator mazé formar, "فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما." Zendilla Kuranot hádisot hoiyé eddur foijjonto mani zon, yar baade sinta goron, bafon, sual goron, yián bilkul Allaye mana goijjé. Kiyólla? Hayate barzakh, hayate barzakh mani koboror zindegi. Yián gaibi cis, yián honikka no zane. Kaifiyot honikka no zane, Allah sára. Eddur elóm zani baade, añí ekkán mukoddama asé, ekkán gura mikkar hotá hoi. Yián óilde, manúic mara zaibar, duniyar mazé zette mara zaibar thaim zette, manúic dui báke bák, hodún nekkar, hodún bodkar. Nekkar zodi ódde óile jonnotottú direct firista ókkol especial estekbal goríbolla, jonnotor kofon loi, jonnotor dase kúcbu ókkol loi estekbal goríbolla buli óre, e muminore loi zaibolla buli aibo. Kobor ruh zettu uri zaibo goi, yani hádis corif mazé asé ki, mumine hoibo de ki, ahalore, nizor fuain suaindore, "قدموني", ekka toratori añáre koborot di fela. Ze halotor mazé accíl, yíattún aró bála zindegi, mumikka bála halot deké de, iba hoddé ki toratori añáre dofon gorí fela. Sóiyi hádis, beci lamba hádis. Hozrot Barra ibn Azib roziyallahu taala anhur hádis, beci lamba hádis, dui tin sofha foijjonto asé. Lamba ói zaibo de, añí meherbani gorí no hoir, tukura tukura hádis ibar kissú juz boyan gorí diya. Manúic mara zaibo thaimor mazé zette, Azrail giya, Azrail zette, Molokul Moutir Azrail, onor mazé ikhtilaf asé, bas ki, ibar nam ki Azrail naki no, iyanor mazé ikhtilaf goijje, ibar nam ki, kintu sóhi hotá, yani ziyan asé iyan, añára ikka no zair Molokul Mout en hoiyum de dur. Añárar mouqif óilde ki Molokul Mout. Ziba ruh ore eriya. Ruh ore de thaimor mazé direct mumin zun asé, unore istekbal goríbolla firista iye hoddé. Jonnotor lebas, jonnotor kofon, jonnotor kúcbu, jonnotor dase nazo niyamot loi ar foóñsi bai. Istekbal goríbolla. E koborot donor baade zette, ahle ayal zette ai zagoi, yar baade zaiyore, sóhi hádis corif mazé asé. Kiyal goijjó na ze? Sóhi hádis corif mazé asé de ki, إن الميت إذا وضع في قبره إنه ليسمع خفق نعالهم إذا انصرفوا، وفي رواية إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه. Endilla asé, iba asé Muslim Shorifor hádis. Hádis sóhi, hádis hono kismor gubar nai. Hozrot Anas ibn Malik radiyallahu taala anhur hádis. Iyan óilde ki, zette maiyotore koboror mazé, murdare zette koboror mazé raká zaibo, wudi'a mani raká zaibo, Tar baade asé, yáni koborot donor baade, dofon gorí baade, meçi teçi safai diyóre, nizor ahale aiyal fissá wafes aái zargói de, zutar awaz foijjonto fúna za de, e thaimor maze íbar ruúre abar louthai diya zaibo. Ruúre, maiyotor ruúre abar koboror maze louthai diya zaibo. Te iyór maze beci sowalat ókkol asé. Koboror maze, ruúr maze, ruú yián zodi maiyotor jisimor maze zodi louthai dile, kobor yián beci tong, firista ókkole sual goribo hoór, endilla tong zagar maze, ende ekka tikka. E kaifiyotor mutallaka onora zanibálla no saiyo. Zodi mumin ódde óile íba kobor íba endilla kucad ói zaibo goi de, endilla siyaror maze, cúnali siyaror maze boibo, íba koboror maze asé, íbare engori cúndor gori boá gorai, duwa firista aiyóre fusár loibo, hádisor maze asé, fusár loibo de yián, "من ربك وما دينك وما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟" Tinnán hotá fusár loibo koboror maze, yiánor maze hono cúba nai. Sóhi hádisor duara sabit. Kintu e bonda ítara zette ahale aiyal koborot meçi dofon gorí aái zargói de thaimot zutar awaz foijjonto fúna za de, e thaimor maze ruúre abar louthai diya de, íbattú sual gora zaibo. Tinnán hotá. Tóile ehón sual goribo de, kobor íba endilla tong de, en zagar maze endilla de, hotá yián onora híkka bec zanibálla no sai, kiyólla yián mojhul de. Yián mojhul, yián añára no zani, yián Allar elomot. Zodi mumin óiye de óile, masalan, endilla halotor maze íbattú fusár loibo, íba de asé zen, كأنه de asé في أريكة, bout dhoóñr gosolor maze de asé boicce de endilla. Íba kobor no tákibo e surotot. Tar baade de asé, tinnán hotá fusár loibo, "من ربك", tuáñr Rob hon? "وما دينك", tuáñr din, din Islam accíl né ar hon dinot accíla? "وما هذا الرجل الذي بعث فيكم", tuñí hon ummotor koum, yáni tuáñr nobi hon accíl? Zodi juwab di faijjé de óile, e surotor maze, sóhi hádis córif maze asé, kobor íba endilla kucad ói zaibo goi de مد البصر. Hádis córif maze lofz مد البصر asé. Suge zeddur dahá zeddur kucad ói zaibo goi. Jonnotor kúcbu ókkol, jonnotor niyamot ókkol, jonnotor de asé ciyar ókkol, kursi ókkol íbar hañsé házir ói zaibo goi. Kiyamot aiyé foijjonto Israfile cíngat fú den hoddé né, e nafka foijjonto abar koborottún bekkúnore tuliyóre hácor goribo de, e foijjonto dine raite jonnotor maze íbar ki thékana óibo, ki háibo, ki loibo, fottí din adinna beinna firista ókkol loiyóre íba de asé jonnotor sair hátu guraibo íbare. Buijjó né hotá? Íbar jonnotor niyamot ókkolore ki gorí dibo? Íba endilla de asé, koborore kucada gorí dibo, endilla niyamot ókkol aibo, endilla arika hoó de, bála bála bed ókkol íballa. Endilla endilla de asé niyamotor maze kobor kiyamot mane, kiyamot aiyé foijjonto íbar halot endilla guzoribo, mumin zodi ódde óile. Wa amma kafer zodi ódde óile, íbar halot kobor íba endilla tong ói zaibo de. Íbar uggúa kobore bóle siban dibo de, e kulor hát di e kule zaibo goi. Zodi bodkar óiye de óile, zodi mumin óiye de óile, muminor dom ziba asé, koboror ziba uggúa de asé, yáni sib ziba asé, koboror sibir íba ekká hotá. Íba muminor bóle sib íba gura bacca maye kulor lode rui futa tui futa loiyóre beraiyóre cúndor gorí bukor maze uzai no lone maye fuare. Endilla halot de asé kobore de asé ki goribo? Dom íba dibo koboror sib íba. Mumin olla buli ore. Wa amma kafer olla ka, endilla sib dibo de, e kule hát di e kule zaibo goi. Al iyadu billah. Kobor íba endilla tong óibo, endilla koboror maze íba azab dibo, háf ókkol musallot gorí dibo. Ei dab asé, tuñí zakat no do, zakat íba háf boni zaibo goi, tuáñr mal ín, aiyóre de asé, tuáñre keén goribo, háfe azab dibo. Kuran córif ayator maze asé. Kiyal goijjó né hotá? Din rait de asé, adinna beinna. Íbare jahannamor ki thíkana óibo, jahannamor hoçé zaibo, ín adinna beinna íbare deháibo. Kuran córif maze Allah subhanahu wa taala formar, النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Suratul Ghafir or maze 46 nombor ayat. Íbar maze jahannami zetará asé, ítara oin, jahannamor oin íba, ei jahannami óra zetará koboror maze asé, adinna beinna pec gora zaibo. Hatta kiyamot aiyé foijjonto. Íbar hálot endilla sóiya óibo, kobor zitara ahale nar asé, bodkar asé ítaralla, jonnoti ókkololla buli endilla cánti óibo. Kobor íba morhalatu sániya, dusra nombor morhala. Koboror mutaalleka, in gaibi ciz, honikka no zane, zeddur hádisor maze hoiye, eddur baade. Toi ammatta manúic koborottún bekkúnore tuliyóre kiyamotor din sual juwab óibo de, yián sóhi, yiánor maze hono gubar nai. Yaume mahcar, hondilla hondilla manúic ókkol hálot ókkol guzoribo. Hatta ke Rosulullah sallallahu alaihi wasallam eddin boyan goredde, hóde manúic bekkún lenda lenda koborottú tulibo, en zette hoiye, Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anha hóde ki, "Ya Rosulullah, ezzone arezzonor coron zaga uzu no saibo niki?" Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóde ki, "Ezzone arezzonor coron zaga uzu saibolla buliyóre thaim hoçé faibo?" Endilla hálot guzoribo, "Ya nafsi, ya nafsi." Koborottú tulonor baade. Ei sual juwab íbar maze, hesab kitab íbar maze, baáz kiye bela hesabe jonnot dibo, baáz kiye hesaban yasira. Kuran Corifot asé bekkín. Asanir sáte sual, en sual juwab. Ene, ta baade asé, zekkún jonnoti wala ek kinare gori felaibo, jahannami wala ek kinare gori felaibo. Iba mujrim, iba endilla mujrim, iba endilla jorima, iba endilla jorima. Jorimar maze bout forok na niya, kaziyatu kotol asé, kaziyatu saraka asé, kaziyatu asé, endilla, endilla, endilla bak, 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 bak ói zaibo goi. Ói baade kiyamotor hálot. Tar baade sual juwab honikiya jonnotot zaibo, no zaibo. To fulsorat ziba asé iba jahannamor uottú buli fulsorat iba banaiye de. Subhanallah. Jonnoti wala bekkún kiyé asé, burakottú zagói de endilla gori gori kiyé asé ene, uggwá bijili mari diya, bijilir moto za fara zaibo goi. Ar kiyé asé ene, hafor dikké asé, sosara sosara zaibo. Ze zeddur amal duniyar maze goijjé endilla hisabe fulsorat iba faraibo. Jahannamot ze tara asé, tara sirit sirit haçi haçi jahannamot bekkún fori zaibo goi. Tar baade jonnotor gún jonnotot zaibo goi, jahannamor jahannamot zaibo goi. One hulasa e hotágan buzibolla sodde, buzibolla sodde, murubbi sab. Koboror maze zodi sual gore de óile, "Man rabbuk, wa ma dinuk, wa ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum?" Abar kiyamotor din zai sual gora fore. Ek nombor. Dusra nombor, koboror maze zodi jahannami ze tara asé, itarare azab de de óile, abar ahérator maze ere jahannamor maze diya no fore to. One hotágan buzibolla sor, murubbi sab, añí onore cúndor gori ere kissú mesal diyore buzaiyum. Añára decor maze ete fonná fora de ete, madrasa badiriya, emtihan howa, tinna emtihan lo. Uggwá se maiya emtihan, uggwá céc maiya emtihan, uggwá bosori emtihan. Kiyal goijjó né hotá? Sóhi hádis córif maze asé, añí onore hoi. عن هاني مولى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. Uggwá Hani Usman rodiyallahu taala anhur gulam. Tañí hoódde, قال: كان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه إذا وقف على قبر بكى حتى يبل لحيته. Usman rodiyallahu taala anhu zeéñtte koboror dháke tíya, hon hoódde? Usman rodiyallahu taala anhur gulame boyan gorédde, Usman rodiyallahu taala anhur hálot. Hóde kobor iyór mazé tíyaile hóde haintu. Ebbe yahá tok ke sukor faní iye zaite dari mubarok foijjonto ki ói zaito, bizi zaito goi. فيقال: قد تذكر الجنة والنار. Kobor iba imma jonnot, imma jahannam. Jahannamor yad uçé otóba jonnotor yad uçé. فلا تبكي وتبكي، من هذا؟ فيقول: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن القبر أول منازل الآخرة. قال: فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا إلا والقبر أفظع منه. رواه الترمذي. Tirmizi Córif mazé asé, hádis ibá Ibne Majah mazé asé, Nasiruddin Albani hádis ibáre tahsin goijjé, bas, Jamiul, Sahih Jami mazé. Hádis sahih. E hádis córif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de yián Usman rodiyallahu taala anhu nokol goijjé, Hani Usman rodiyallahu taala anhur moulai fúinne yián boyan goijjé. Hóde kobor hóde yián awwalu marahil, yani, manazil. Foila monzil, akérator foila monzil. Akérator foila monzil, kobor hóde yián. Tóile duniyar mazé hayate duniya, hayate barzak, hayatul akhira. Tóile koboror marhala íba akérator foila monzil. Hádis córif íbattú buzílam de yián. Tóile koboror mazé zibá sual goríbo, íba one sema emtihan dóro na. Añárar decor mazé zibá emtihan lode, yáre sema emtihan uggúa no, sema emtihan. 3 maicca emtihan, 6 maicca emtihan, bosóri emtihan en no. Tóile koboror mazé íba sual ibtidai yián hoó na. Kut hañsarir mazé eçé yá, foila sátor mazé cúrta, yani fulice manúic íba zibáye suri goijjé otóba maramari diyé otóba dhahati goijjé otóba ekzon ekzonore kotol goijjé dóro. Foila sátor mazé fulice íbare dóribo. Dóri baade eçé uggúa sual juab goré. Te sual juab gorí baade niyaba amma mazé di feçá mamala yián. Niyaba amma mazé uggúa goré sual juab. Ettú gorí baade abar mahakamat. Mahakamat di feçá baade eçé sual juab goré. Yani tahakik tinnó eriya. Inda shurta, wa inda niyaba amma, wa inda mahkama. Tinnó sual juab. Tar baade zai mahkamaye hukum ibtidai buli hukum uggúa dibo. Ói, íba ítare kotol goijjé de yián añára tahakik gorí failam, íbar uore kesas. Haddan en hoiré sual ekkán giya gorí diyé, mane hukum ekkán diyé, yián hukum ibtidai buli hoó. Yián abar Supreme Court or mazé zaibo. Supreme Court or mazé zaiyóre mahkama wala hukum diyé de yián sóhi né gair sóhi. Yián tahakik, abar eçé tahakik goríbo. Eçé tahakik gorí baade abar keén goríbo ítara, otóba right hoibo, otóba hoibo de ki abar i'adatun nazar. Abar hukum do, hukum yiánor mazé aró kissú nakes táki giyé en hoibo. Te abar hukum dibo. Di baade Supreme Court ottún tosdik aile ín abar mahkama qada al alam mazé zaibo. Ettún abar mojlisul wuzara mazé zaibo. Amir zibá asé hakim íbaye order dibo de ói, la mani'a min qisasihi haddan en hoiyóre. Toi tar baade asé emara wagaira tonfiz goríbo. Ekkán duniyar roya, eçé foijjonto houwa tahakik sole soya. Toi ín bekkín ahadisottú loi loiyóre añára mane hókumotor mazé kanun goijjí, nizam goijjí, rul goijjí, ín bekkín hadisottú loi loi. Foila koboror sual juab íba, foila marhala sual. Yani ibtidai, hukum ibtidai, sual ibtidai. Toi etolla hoódde ki, koboror mazé zodi tuñí nejat faiyó de óile, tuáñlla muúmikká zedún muckil asé, yani youmul kiyama zibá hesab kitab óibo, mazé tuáñlla asani zaibo goi. Toi jonnotor mazé dibo de nazu niyamot ín koborot táite loti fai zaibo yá. Jahannamor mazé azab faibo de ín koborot táite loti fai zar. Kobor óilde ki awwal manazil akhira. Akhirator foila monzila. Hadisor dara sabit. Tóile koboror mazé sual uggúa goijjé buliyóre, abar kiyamotor din ká sual goitto hoiyóre sual gora no zaibo. Buijjó né ze? Tayyib. Koboror mazé zin azab der. Koboror mazé azab dile abar ahérator mazé zaiyóre jahannamor mazé ki azab diya forer. Ín óilde ki jahannamor mazé sokto gorí azab dibo de yíanor ki re? Sample, sample, nomuzaj. Koboror mazé de niyamot faibo muúmine, ín óilde ki jonnotor sample. Kéyal goijjó né ze? Toi koboror mazé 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 azab dedde ín, yían mani motolob ahérator mazé azab no óibo de yían no. Toi mazé mazé manúic uggúa dóri mottor kodiyot kotolor mazé katelore tahkik gorí cúrtai fiça uggúa de de né? Fiça uggúa de to. Abar ére zodi eteraf no goille mazé mazé niyaba ammar mazé de fiça. Te fiça, ére fiça uggúa hái buli tahkik goríbar somot, tar baade order asé, ekbar last or mazé íba hukum diye, kadi diba de, íbare kesas, yían holla loi félaibo de, yían azab, ére azab, ítare fitte buli cúrtar mazé, niyaba ammar mazé fitte buli, tui ítar kesas lowa no zaibo niki? Kéyal goijjó né ki hoi? Ín duniyar añárar rohó zin asé, ín sinta goilleyo, yían sóhi hotá niyeli ai zagói. Te añí beci lamba gorí, tofsil gorí ore lamba ói zargói clip, beci hotá, aró hotá hoibálla aró kissú asé, tar baade one muktasar mazé eddur buziba de ki, koboror mazé azab dedde ín sample, Koboror mazé ze niyamot muúminore der, íin óilde ki sempol, akérator mazé dibo de íinor. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó fodilatus Sheikh? Bála tála asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Acá gorí oneó bála asó. Allah taala tuáñre hefazot gorouk, tuáñre, tuáñr family beggúnore. Toi ar ekkán masala óilde ki, añára fottí bosór uggwá Aziziya táki de, añárar Keptiya zin naki así, beggín, diyan tinnan, tinnan sairán bas keriya gorí Modina Corif zai. Toi Modina Corif zai, zena dui tin din táki wapes aiyí. Toi ere ekkán tanatani soler de, ekkán óilde ki, hotá óilde ki, Modina Corif ottún aibar somot ehéram zoruri né, zoruri no? Zoruri né, zoruri no, yián masala yián loi tanatani. Hoódde ki, hodún hoódde ki, ehéram sára aile, ehéram sára aile ya gora foribo, dom diya foribo, héen hoór. Hodún hoódde ki kessú diya no foribo, dom diya no foribo, Makka walallai. Endilla mikká ekkán loi tanatani fottí bosór sole. E bosór one ekka wazahat gorí dina, gorí ekka hoi aiba buli acá gorón. Allah taala tuáñre hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awwalan, hoj o umra. Ze honó kiya hojor niyot gore otoba umrar niyot gore, ítarattún miqatottún ehéram fidannan wajib. Añí abar tokrar gorír, ze tará hojor ar umrar niyot gore, ítaralla zintí gole, ze monfozottún gole, íntin miqat asé de, miqatottún ehéram fidannan wajib. Honíkiya zodi wajib torok goijjé de óile íbar uore dom aibó. Sóol uggwá zorai Mokkar fukara ókkolore bák gorí di féla foribó. Zibáre fidiya hoó. Tóile zetará fugottún gole, ítarar miqat óilde ki Qarnul Manazil. Zetará junubottú aibó, Yomoni wagaira, Yomonottún, ítarar miqat óilde ki Yalamlam. Uttottú aibó de ítara Dul Hulaifa. Endilla zetará Cámor intín aibó, ítaralla ekkán asé, yani, miqat. To zetará zintí gole, íntin ehéram fidannan wajib, zetará hoj udda umrar niyot gore. Ehón onor masalar juwab ógiyoi. Juwab ógiyoi mani, añí Modina Corif giyí, dustó ahbab loiyóre, egana guccí loiyóre, fuañijja aijja loi, ede hafta acra accílam, kúci aci goijjí, parkot giyí, endilla zikriyat zin zaga ókkol asé, ín saiyí, ziyara goijjí. Aibar somot de, Mokka golibar somot de, zetará umrar niyot goríbo, ítarattún ehéram fida foribó de. Honíkiya zodi umrar niyot no gore de óile, hojor niyot no gore de óile, ítarattún ehéram fidannan zoruri no. Wade masaikh, masala yián foriskar. Kiyólla miqatottún ehéram fidannan yián wajib. Zetará umra udda hojor niyot goríbo. Ar zetará, yani, hoj udda umrar niyot no goríbo, ítaralla ehéram fidannan miqatottún, íba Zul Hulaifa óilok, Qarnul Manazil óilok, Yalamlam óilok, ítaralla zoruri no. Kéyal goijjó né ze? Há, albatta, hójolla hodin, umralla hodin rukun asé. Masalan, hój ar umra, iyanolla buli ehéram sára hój ói no fare, umra ói no fare. Tóile hój udda umralla buli ehéram íbar rukun. Kintu miqatottú findon iyan óilde ki wajib. Masala ita diyan, ekkán libsul ehram. Libsul ehram Alháj udda mu'tamir Allah. Zetará umra goré ar hoj goré, ítaralla rukun. Honikka zodi ehéram sára hoj goille, umra goille, íbar umra hoj sóiyi no óibo. Kiyólla rukun de tolla. Endilla ehéram íba miqatottú finan wajib. Zetará hoj goribo, umra goribo. Hoj udda umra zodi no goré de óile, ítaralla ehéram finan miqatottún zoruri no, íba ze hono miqat, íba Qornul Manazil óilok, Zulhulaifa óilok, oinno digor miqat óilok. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Zedún niki muftiyane keram, mashaikh keram, ulamaye keram, hufaze keram, samiine keram, asó beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar zedún ulamaye keram asé, muftiye keram asé, mashaikh keram asé, beggúnor hañsé añár ekkán dorhas, onora beggúne ekkán sual, sual óilde ki, yián óilde ekkán ajizi sual. Mane nizore nize ajiz mone gorí ar ekkán sual loi ar házir óiyi onorar hañsé. Sual óilde ki, yián óilde, alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Saudi Arab ar añára cóñrottu dhoóñr óiye de, aijja hone hofan, añí ehón táki Malaysia, mui Saudi Arabot accílam yar age. Honodin añára hono kessú no fúni, añára tabiz bainní de nizor sóke no dekí, cóñrottu dhoóñr óiye de, bái boin beggún héçe dhoóñr óiye de, héçe óiye de. Honodin tabiz bainní de, tabizor babote zikir goijjé de añára no fúni. Bolki yátoba cék ókkolor hañsé zai aró ki goijjé, faní fora, yátoba ki zara fura, e hákkana ín dekí. Óre Saudi Arab hor Makka more Jaduwa faárot, yátoba age accíl de Nakka asé, Nakka zarar zai aró zara fura goittó endilla dekí. Kintu tabiz fodi ba sóke no dekí. Te alhamdulillah, ehón Malaysia aiyaró añár ekkán Allar rahmot, onora dua, onora beggúnor dua borkote ekkán zindigi óiye. Ehón biya cádi goijjí, biya cádi gorí bade dui lamba gorí kiyólla hoiddé noóile mukammol. Honó ekkán ze homi táile onora yián to hoi fariba, mukammol ekkán añáre juab diya fariba. Ere ehón biya cádi gorí aró bout adá añzor maze aijja asé. Añár bibi wa hámil óibar ottó, mane aijja hámil no óiye, óibar ottó óiye de hañsá-hañsí óiye. Añáre bout zone hoódde, ziín niki Arkanor manúic ókkol asé, iíne hoódde, hoódde tuáñr bibi hoódde hámil óibar ottó óiye, hoódde tuñí hoódde tabiz logói, tabiz dua logói, tabiz uggúa baní dogói. Te tarare añí juab didde ki, añí tabizor ekin no rakí, añí nize hássatan añí tabizor ekin no rakí. Kiyólla? Onora beggúnor dua borkote Allar rahámote Makka Córif more cóñrottu dhoóñr óiye, Makka Córif more honna goijjé, añára hín honódin no dekí, honódin giyé no gorí. Te yián Allar rahámot, yián tabizor añí honó ekin no rakí. Tarfore yó beggúne zehón beci hoór. Te añí ekkán onorar torfóttu zainto saidde ki, tabiz yiánor babote córiyot mozin zaile keénde, tabiz ibá baníle keénde, tabiz ibá banon jaiz, yátoba bedat, yátoba sóiyi torika, hondilla añáre ekka gorí yiánor babote ekka gorí húlasa gorí onora juab diya yó na. Hás gorí sual yiánor juab ore next video mazé diyum buli acá gorir. Kiyólla hoódde óile video yó lamba ói giyé, ótolla onorattú saite hoctó óibo de ótolla. Añára next video mazé areggúa video tulim de, íbar mazé incállah juab ore diyum. Te onora zun viewers ókkol asó, ítara subscribe goríba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.